Tunggu sini. Tahu? Tahu mana? Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi dengan kakak di Reka Mainan. Sebelum lanjut ke mainannya, jangan lupa subscribe dan tekan tombol loncengnya teman-teman. Terima kasih sebelumnya teman-teman. Lihat teman-teman, di sini banyak sekali mainan dan tembakan besar ya teman-teman. Kita sepil satu persatu ya teman-teman. Kita mulai dari mana dulu ya teman-teman? Kita mulai dari tembakan dulu ya teman-teman. Lihat teman-teman, di sini ada tembakan besar. Kita coba dulu ya teman-teman. Wow, keren sekali teman-teman. Dan selanjutnya lihat teman-teman, di sini ada apa kira-kira ya teman-teman? Widih, ternyata ada kereta api. Wow, mantul. Dan di sebelahnya ada mobil ambulan. Wow, keren. Dan lihat teman-teman, berjejer mobil balap ya teman-teman. Ada mobil balap Hulk. Keren. Dan di sebelahnya mobil balap Spiderman. Mantul. Dan di sebelahnya lagi mobil balap Kapten Amerika. Keren. Dan di sebelahnya lagi mobil balap Iron Man. Wow, keren sekali teman-teman. Dan lihat teman-teman, di sebelahnya sini ada mobil box ya teman-teman. Wow, mantul sekali. Dan lihat teman-teman, di sebelahnya lagi ada mobil Pertamina. Wadidaw, keren. Dan lihat teman-teman, di sebelahnya sini ada pesawat tempur. Mantul, mantap betul. Dan lihat teman-teman, di depannya sini ada truk gandeng berwarna merah dan di sebelahnya lagi warna biru ya teman-teman. Wow, keren. Dan lihat teman-teman, ada mobil polisi. Mantul. Dan di sebelahnya ada mobil polisi berwarna hitam. Wow, keren ya teman-teman. Dan lihat teman-teman, di belakangnya sini ada mobil monster off-road. Widih, kita jalankan dulu ya teman-teman. Wow, keren. Dan lihat teman-teman, di sebelahnya sini ada mobil Pixar Cars. Mantul, kita jalankan juga ya teman-teman. Wih, lihat teman-teman, keren sekali. Dan lihat teman-teman, di sebelahnya juga ada bus Tayo. Hai Tayo, dia bus kecil ramah dengan teman di sisi. Mantul. Dan lihat teman-teman, di sebelahnya lagi ada mobil pemadam. Keren. Selanjutnya lihat teman-teman, ada truk molen. Mantul. Sebelahnya lagi ada mobil beko. Wih, keren. Dan lihat teman-teman, di belakangnya sini ada truk molen lagi. Tuh, mantul. Dan lihat teman-teman, ada truk pasir.
Wow, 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 keren. Dan lihat teman-teman, di sebelahnya sini ada truk towing. Cause your baby and there's nothing scarier than letting go on and you'll take care of. Mantap, mantap. Lihat teman-teman, di sebelahnya ada bus telolet. Wadidaw, wadidaw. Wah, lihat teman-teman, ada truk sampah. Wih, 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 keren. Selanjutnya ada mobil Pertamina. Mantul, mantul, mantul. Dan di sebelahnya ada selender. Keren, keren, keren. Lihat teman-teman, ada bulldozer. Wow, keren ya teman-teman. Lihat teman-teman, di depannya sini ada jet ski. Flying private jet with the rod. It's that Z. It's that Z. And a Hellcat cause I'm a hell. Wow, keren sekali. Selanjutnya ada pesawat terbang. Mantul, mantul, mantul. Lihat teman, ada kereta ATV. Keren. Selanjutnya ada traktor. Mantul. Dan yang terakhir lihat teman, di sini ada mobil ambulan besar. Mantul. Terima kasih sudah nonton video kakak. Sampai berjumpa lagi ya teman-teman.